Аслан, шәхалашәырхәит сынтәа «Арми 2022» ҳәа захьӡыз ахәмарра, убри шәазааҭгыларц сҭахуп, ааԥхьара шшәырҭаз, шаҟаҩык шәыҟаз, Аԥсны аазырԥшуаз. Адунеи жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа 2022 имҩаԥысуаз Красноиарсктәи акраи аҿы абаҩрҵәыратә управлениа Урыстәыла арбџьармчқәа рхадаҟынтәи ааԥхьара ҳауит. Арантәи Аԥснынтәи ҳара ҩыџьа афицарцәа ҳаицны ҳцеит. Хадара иҭон подполковник Альберт Гәыниа, сара ажәларбжьаратәи аӡбаҩ ҳәа салахәын. Аԥснытәи аҳәынҭқарра азыҳәан иқәгылоз ҳгәыԥ, уи аҵара зҵо, Урыстәыла аҵара зҵо ҳкурсантцәа роуп, ақалақь Санкт-Петербург иреиҳау арратә институт, абаҩрҵәыратә институт аҟны аҵара рҵоит. Быжьҩык алахәын, быжьҩык рҟынтәи фҩык иара акоманда ахаҭа агәыԥ иалахәын, абыжьбатәи аԥсахыҩ ҳәа дрыцын. Еилкаауп. Ишԥеикәшаз убри ахәмарра, «Арми 2022» ҳәа захьӡу, шаҟа хықәкқәа амаз, инашәыгӡоз иарбан усыз, шаҟа аамҭа шәымаз, шаҟа мшы уа шәыҟаз? Ҳара Аԥснынтәи амза 2 рзы ҳцеит. Амза 4 рзы иара ахәмаррақәа ахьымҩаԥысран иахьаҟаз аҭыԥ Танзибеи иахьӡуп, Краснодартәи акраи аҭыԥ аҿы. Уа амза 4 рзы ҳнеит. Амза 4 инаркны амза 12-нӡа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгон. Дара, Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи афицарцәа, нас иара ахәмарра мҩаԥызгаран иҟаз ҳавагыланы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгон, иара убас аҷкәынцәа аҵара зҵо ирыцын дара реиҳабыра. Нас ари аспециальный факультет ҳәа изышьҭоу, нас Урыстәыла аҳәынҭқарраҿы дара ртәқәа ракәымкәа, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтә иааны аҵара зҵо афакультет аҵара ахьырҵо аиҳабы ихаҭа дрыцын. Убырҭ зегьы ацхыраара ҟаҵаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥаҳгон. Актәи амш аартра анымҩаԥыс нахыс, иара ахәмаррақәа ахаҭа ҩ-мшык нишан. Актәи амши аҩбатәи амши. Ҩымш рыҩныҵҟала акомандақәа иалахәыз зегьы-зегьы 50 километр иахысны шьхала, 12 иҷыдоу арратә хкқәа мҩаԥыргар акәын, иаҳҳәап, абас, ахысра иатәны, ашьха ахалара иатәны, ахә илбаагара ацаҟьа ҭыԥк аҟан иатәны, абарҭ рҩызцәа иҷыдоу ахкқәа мҩаԥыргар акәын. Ҩымш ирылагӡаны ҳара ҳкоманда иалнаршеит абри зегьы-зегьы ахысра. Уи еилкаауп, аҭыԥқәа ртәыгьы шәазааҭгыларц сҭахуп, сара исдыруеит акурсантцәа аԥхьатәи аҭыԥ шааныркылаз. Иара ари ахәмарра, жәларбжьаратәи арбџьармчқәа рыхәмарра иалахәын аа-ҳәынҭқаррак. Урыстәылатәи Афедерациа, Китай, Узбекистан, Иран, Аԥсны аҳәынҭқарра, Таџьикистан, Киргизиа и Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарра, ҳаиашьаратә ҳәынҭқарра. Аа-ҳәынҭқаррак рыҩныҵҟа, ахәмарра ҩымш рыҩныҵҟала имҩаԥгаз аԥхьахәқәа рҟны жәларбжьаратәи аҭыԥ иннакылеит ахәбатәи, ҳара ҳгәыԥ. Аха убыс иҟалеит, актәи амш ахәмаррақәа анымҩаԥаҳга ашьҭахь, аа-ҳәынҭқаррак рҟынтәи ԥшь-ҳәынҭқаррак, уи Урыстәылатәи Афедерациеи, Китай, Иран, Узбекистан злашьақәгылаз акомандақәа, урҭ иара иҷыдароу абри ашьха ус иадҳәалоу убри аҭыԥқәа рҿы арра аҭакԥхықәра мҩаԥызго ракәын. Егьырҭ ԥшь-ҳәынҭқаррак, ҳара ҳтәы Аԥсны аҳәынҭқарра налаҵан, Таџьикистан, Киргизиа и Аахыҵ Уаԥстәылатәи аҳәынҭқарра акурсантцәа ракәын иалахәыз. Ус еизгоу акурсантцәа рыла акәын акомандақәа шыҟаҵаз. Аҩбатәи амш аан, ахәмаррахь иандәықәлоз, ахәшьарақәа азҭоз асудиа, нас иреиҳабу ҳәа иԥхьаӡази ҳареи егьырҭ аҳәынҭқарра аҟынтәи асудиацәа иҟаз зегь ҳаидтәалан, акурсантцәа хәыҷык даҽа мҩак раҳҭеит, дара-дара иаҳа рхы ԥыршәарц азыҳәан. Аҩбатәи амш аҽны 19 километра иахысны, фба иҷыдоу ахықәкқәа мҩаԥганы, ҳара ҳкоманда аԥхьатәи аҭыԥ нкыланы иааит. Убри азыҳәаноуп иахьа изаҳҳәо, акурсантцәа рыла еизгаз акомандақәа рҟны ҳара ҳкоманда, Аԥснытәи аҳәынҭқарра акоманда аԥхьатәи аҭыԥ ннакылеит ҳәа. Иахьатәи амш азыҳәан Урыстәыла дара ҳара ҳаҷкәынцәа аҵара ахьырҵо ахатәы асоциалтә даҟьақәа амоуп, убра ирҩит Аԥснытәи еизгоу аҳәынҭқарра иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа, абаҩрҵәыратә институт аҿы аҵара зҵо актәи аҭыԥ ааныркылеит акурсантцәа рыла ишьақәгылаз акомандақәа рҟын ҳәа. Иахьа сахәаԥшуан, избон, иара Урыстәыла аинститут ауп изҩыз. Даараӡа изамануп. Аслан, аха иаҳҳәап, уажәы акурсантцәа араҟа аҵара зҭо, урҭ ззымышьҭыз, мамзаргьы ус заанаҵы еицәажәан иҟаҵазма? Мап, арантәи акурсантцәа уахь изаҳамгаз, иара имҩаԥысуаз абри жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа 2022-тәи рыбжьараҟны абри аӡын иадҳәало хәмарроуп, иара уаҳа аӡын аганахь иадҳәало ахәмаррақәа алаӡам. Егьырҭ зегьы-зегьы аԥхыноуп ианымҩаԥысуа, нас ижәбахьеит, танковый биатлон ҳәа изышьҭоу, иҵегь-иҵегь ахәмаррақәа ирацәаны иамоу, иацу. Ара иара аӡынра иадҳәаланы ашьхараҿы алыжақәа ирықәгыланы иныҟәароуп. Ара ҳара ҳАԥсны иҳамоу Аҟәатәи иреиҳаӡоу аҵараиурҭаҿы уҩыза аҭагылазаашьа арҵара ҳамаӡам. Арҭ аҵара ахьырҵо Санкт-Петербург уҩыза аҭагылазаашьа рымоуп, дара актәи акурс инаркны ахәбатәи аҟынӡа курсқәак рҿы иахысуеит абри алыжа ақәгыланы аныҟәара, нас иара альпинизм иадҳәалоу амаҭәарқәагьы зегьы рхы иархәаны ашьха албаара, ахалара, убри азыҳәан ҵыԥхгьы иара абри иҩыза имҩаԥысуаз аан иара абри акоманда алахәын, усҟангьы рхы бзиан иаадырԥшит, ҵыԥх ироуз аԥышәа рыманы сынтәа иҟарҵаз иахьынӡанаргаз жәбо. Уи даараӡа ибзиоуп, даҽа зҵаарак сымоуп, ирҳәоит, уажәы Урыстәыла уцозар, нас, Аԥснынтәи агәыԥ Урыстәыла ицозар, насгьы ари жәларбжьаратәи ахәмарра акәын, еиҳараӡак ихадоуп рҳәоит аимадара, абжьаҵара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааиуа ауааԥсыреи ҳареи. Убри иҟазма шәара шәгәаанагарала, иубартә еиԥш иҟазма убри аимадара ишәыбжьалаз? Атәым ҳәынҭқаррақәа иҟаз зегьы, нас аурыс ҳәынҭқарра ҳара ааԥхьара ҳазҭаз, урҭ ҵыԥх ианалахәыз инаркны еибадыруан. Нас сынтәа икоманда ҿыцны иацлеит Ирантәи аҳәынҭқарра аҟынтә иааз акоманда. Егьырҭ уи аԥхьа еиқәысыԥхьаӡақәаз зегьы ҵыԥхгьы иалахәын. Дара агәыԥқәа злеиҿкааз, иқәгылоз аҷкәынцәа зҽызыԥсахыз ыҟоуп, аха акоманда иаҳа иалахәыз рыҩныҵҟа иеибадыруаз ҳара ҳкоманда зегьы-зегьы иҟази дара еибадыруаз ирацәаҩын. Ианеибаба, абарҭ есымша еицны ишеиҩызцәоу ала, абри аибадырра иатәны арра хәмаррақәа ишрылахәу ала, абас еизааигәаны убриаҟара еибадырит. Нас ҳара ахәмаррақәа анҵәамҭахь ианнеиуаз азыҳәан убраанӡа ҳаилаҵәан ҳаизааигәахеит, иара атәым ҳәынҭқаррақәа рхадацәа иҟаз рҟынтәи ааԥхьарақәа ҳауит. Убыс иҟоуп иара, нас убри аҩыза аҭагылазаашьа сынтәа, ҵыԥхи сынтәеи ари Урыстәыла аҳәынҭқарра аҩныҵҟа имҩаԥган иара. Ҳаԥхьа ус иҟало-иҟамло макьана исызҳәом, аха ус Узбекистан ахаҭарнакцәа иҟаз ҳара ҳҟын имҩаԥаҳгар ҳҭахуп ҳәа рҳәеит. Узбекистан имҩаԥысны иҟалар ҳаԥхьа, Узбекистан акоманда дацын иара Узбекистан аҳәынҭқарра арбџьармчқәа абри ашьхатә ҽазыҟаҵара иадҳәалоу зегьы иреиҳабу. Убри иҳәеит, шәара шәгәыԥ аветеранцәа реиԥш ҵыԥхи сынтәеи шәалахәны ҳахьеибадырыз азыҳәан иахьынӡалҵуа сара Узбекистанҟа ааԥхьара шәысҭоит, шәхы алашәырхәы ҳәа убраанӡа убыс ажәа иҳәеит, нас уи ҟало-иҟамло макьана ҳаԥхьанӡа ҳаибга-ҳаизҩыда анцәа ҳнашьҭы исыздырам, аха акомандақәа ҳара ҳахь агәаҳәара ирымаз аибадырра шаҟаз абас еиԥшоуп. Уи даараӡа ибзиоуп, алшарагь шәоуааит иааиуа ашықәс азыҳәан шәцартә еиԥш, аха иаҳҳәап, уажәы шәгәаанагарала иҟалома аҭагылазаашьа, иаҳҳәап, Аԥсны ари аҩыза ахәмарра амҩаԥгара, мап шәҳәозаргьы, избан ҳәа азҵаара шәасҳәарц сҭахуп. Аԥсны именно ари уажә ҳара ҳахьыҟаз аӡынтә иадҳәалоу амҩаԥгарақәа, нас амҩаԥгара ус имариамхар ҟалап, избанзар ҳара ҳашьхақәа рҟан еиқәыршәоу аҭыԥқәа ҟаҵаӡам. Егьыс ҳахьалацәажәоз, ари Урыстәылантәи абаҩрҵәыратә управлениа еиҳабыз аиҿцәажәараан дҳазҵаауан, иаҳҳәеит, аԥхын иадҳәалоу џьара хәмаррақәак ҳара ҳҟан имҩаԥугартә иҟоу ҳалацәажәар, ааԥхьарақәа ҟаҳҵар алшома ҳәа. Ибзиоуп, ишәзымҩаԥгартә иҟоу шәеиҳабацәа инраҳәаны ҳара ҳахь иҩны иаашәышьҭыр, ҳара адгылара аҳҭоит, Аԥсны аҩныҵҟагьы имҩаԥыжәгартә еиԥш ҳәа абыс ажәа ҳарҭеит. Уи даараӡа ибзиоуп, иҭабуп идуӡӡан, аамҭа шәымаҳхит, шәаамҭа ԥшааны арахь шәахьымҩахыҵыз. Иҭабуп. Бзиара шәзыҟалааит, иҭабуп. Излеилышәкааз ала, аицлабра зхы алазырхәыз аԥсуа курсантцәа Питер аҵара рҵоит, уажәы уа иҟоуп. Аха ҳрацәажәартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳауит. Аҭел ҳаизасит Дауҭ Адлеиба, ҳазҵаарақәа рҭакқәа ҟаиҵеит. Сынтәа ҳара ҳҽалаҳархәуан Арми 2022 ҳәа захьӡу аицлабрақәа рҿы. Москватәи ахԥатәи хадаратә управлениа аҟынтәи ааԥхьара анҳауз ашьҭахь, мызкы ҳаинститут аҩныҵҟа ашьхаратә зыҟаҵаҩ арҵаҩы ицны аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Ҳарҵаҩы даара аҽазыҟаҵараҿы дҳацхрааит. Ҩымчыбжь ҳҽазыҟаҳҵон аԥсабаратә парк Ергаки ҳәа захьӡу аҟны. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа ҩышықәса ҵуеит ҳхала ҳархәуеижьҭеи. Ҳара акурсантцәа рыбжьара актәи аҭыԥ аанаҳкылеит. Уи даара имариаӡамызт, избанзар ҩымш 50 километра 12 арратә ҳасабрақәа ҟаҵо ҳахысит. Ҳара даара ҳаигәырӷьоит аҩыза аицлабрақәа дуқәа рҿы аиааира ахьаҳгаз. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп ҳазыҟазҵоз арҵаҩцәагьы, Аԥснынтәи иааз ҳацхраара ҳапредставительцәагьы. Урҭ ҩымш даара ҳгәы шьҭырхуан.